Mathālāk eina pāmihaira. Okathui kala chiwui alungli khalei otbing chili maleishialu. Nathumna okathuiwui otbing chili leishiakha Varivarali maleishimana jina. Okathuiwui otli ningchāngmeihaoda morei kasā, mikwui kakahao, kala okathuiwui langsot chi Avāva Varivarawui eina kharāmaningmana. Kha okathuiwui ot sera. Kala okathuili leida khalei ot saikora chi, chiva shimānhaora. Kha Varivarawui kaphaning kasābing chiya mashimānda ringra. Chieina ithumwui mirin hi Varivarali hamsangchao, hamsangra. Ithum Varivarali chikathaoda, ali shitsanghaoda, "Okay, now I'm born again," jihaosa. Born again. Yang, thuipopnao, Bible camp li vāzanglaga, "I born again sāhaira. Yang, i masāluimara, i born again sāhaira," kaji chi. Chili born again da chimang chili phaningsā jin vai. Kha chi maning born again kaji, naoshinaola, khararnao, kasārnaola, katongali kahāng kho. Mi akhana awui mirinli Varivarana maningkachāng ot sāi, sāhaira kaji awui ningli theikhuilaga, "Ya Varivara, i yonhaira," da kasāra chinala mathiranglaga Varivarali ning khangatei, yang, chili born again. Na hi aruiva ma Varivarali i yonhaira, i nguihaira, i mashungkhuihaira, i aruiya kachangkhat kazingram vāra, Varivarawui nao ngasāhaira kaji hina aruiva decision khuihairala maningmala? What next? Chiwui thili khi lei? Na decision chiwui thili khi lei? Chimala nana, arui i masālākluimara, i aruiva pharāluishithaira, i ngacheihaira, Varivarawui nao sāhaira kaji tui chi khang chin, chin shapkahaila, chin kupkahaila? Chiwui thili khi leikhala? Do you have any responsibility to do something beyond that? Thāda ngahānlu. You ask, "Yes, ma. Iva just beginning na aruiva. Kathar yang, mi kathar. Kathar onkhaila, new world. Spiritual world. Manglārinwui shongzali, kathar shongzali, mi kathar akha sāda zatda khalei chili. Saikora hi brand new na na. Yang. Spiritual baby na. Manglārinli na hi angangnao kathāna. Chieina, you need tenderness, love, care and nurture. Manglārinli hi naoshinao ngasāhaoda na hi mathālāk eina nali avavana nami khamang thāda. Or yāmguili kachikathā theinao linglaga tara chaimikla sākhamathā khami chithāda, nali chi sākhamathā darkar sāi. Nali protection khami darkar sāi. Chiwui vang eina church kaji hi khaleina. TBCM church, TBCM church kaji hi chiwui vang eina. Iwui manglārinli atam kachida sāmathāmi khavai yaokhoma kahaina, missionaries kahaina, deacon kahaina. Church wui vang eina, nawui manglārin chi atam kachida revive sākhavai, tharngasak khavai church hi khalei kho kaji hi ithumna thei. Nana i ning ngateihaira, i mashungkhuihaira, i Varivarawui nao ngasāhaira da nana decision khuithang hon, kakhui chieina ngalāngda nana phaptāki kaji enemies athang yang. Yangkashiya chi aruiva nawuili rāhaira kaji hi na mamalaipai. Hi danger sālāk kahai, awor themlāk kahai. Nali shimānsakki kaji. Ina Varivarali ning ngateihaira chi khaleoda, Varivarawui nao sāhaira, i mashungkhuihaira chi khaleoda, yangkashe chi ngalāngda nawui apamli rāhaira, nawuili rāhaira kaji hi ithum mamalaipaimana. Kaji hi nali khanang khangasak, nawui ningli thāda exciting or thrilling jila, na ngacheikhui kahaina, na pharāluishit kahaina, as ta hi, kaji hi nawui ningli aruiva thāda doubt khalei, ningkhamong kathāosi khalei yang, kaji hi rāluihaora yang. Problem rāluihaora, so many questions rāluihaora, kasui kachungkha rāluihaora, as discouragement, as ta hi mamashungmaida kaji rāluihaora, kasakla rāluihaora, apong kachungkha rāluihaora. Chieina Bible na kahāngna, you have three enemies. Matailāk eina. Hili ithumna ngasungki kaji. Nana Vareli khuisangkahai chi eina yangkashia kathum rāhaira kho, matailāk eina. Ithumna hi yangsa, yangkashia chi. Vareshibingwui yangkashia kaji chi. Chi khikhala jiakha rimeithuida number one, Vareshiwui yangkashia chiya the devil. Theiching eina thālala ithum machukluishi. Devil hi mahālāk kahaiya, mighty being, haklāk kahaiya, kharinga yur, chipi, Satan, devil. Varivarali makhamayā, oppose kasā. Varivarawui mibingli shimānkhavai kasā devil china. Chi ithum samphangngai kho. Jishu Khristali cross tungli shaoshanhailaga, ashee tāmida shaoshanhailaga, Jishu Khristana chigatmihailaga, kathiwui eina ringshok-hailaga kazingram kaisālala, chipi chi still ithumwui mirinli influence sāi, leichingda leida. Mashimānmana Satan chi. Bible na ali the wicked one, makaphā makhayāpa, chipi, mili sākathatapa, murderer yang, a liar, kakapikapa, kala kakapik khakyangwui avāva, Vareshibingli makhamayā, mili sākathata, old serpent, rarei kasāra, kala achinā ngarāli makhamayā, da Bible verse kachungkhali thāda hānga. Chieina the moment nana Varivarali ning ngateida hon na mashungkhuihaira, i mashunghaira, chi khaleoda serpent pa, chipi pa hi nali ot sāphokhaira. Chi ithum mamalaiki. Satan chipi, nana mikumoli sāthatkhavai, shimānkhavai, kongluikhavai, kathāda sākhala chieina, ana mai, ili Your Majesty jilu, chi maningakha mahāngmara jida. Chiya, kahaka awunga kajina. Oh, Your Majesty, thākha cho, na hānglu cho, ningshen kathāda nana mikumoli kongluikhavai, morei sākhavai, thikhavai kathāda sākhala, da ali khangahān eina ana, well, iwui device akha lei. Iwui akap akha lei, mikumoli tāzangkhavai, thikhavai, morei sākhavai akap chiva. Ina mikumowui arui brain chili cavity lei. Kahāng lei. Kahāng apam chili, hāngda khalei apam chili i zanga. Ina chili zanglaga ali doubt leingasakhaowa. Chili haophok. Ningmaong ngasaka, ngachee ngasaka, wukkhanang ngasaka, kapik ngasaka, li ngasaka, sāthat ngasaka, et cetera, et cetera. Chithāda sāya da ana hānga. Chipi hi slick, chiakha malei yang katanga chi slick chi thā nganaipat kahai. Kapik yang kathem amalei yang nganaipat kahai, kakapik kathem yang amalei arui mazangna chili kahāng thāda. Chipi hi chithāi, Satanwui ara chi. Kala crafty sālāka. Awor sākathei awui kathem. Sātheishun kaji crafty, crafty jiakha yang sātheishun kaji. Kapik theishun kaji. Awor themlāk kaji. Awui kaphaning chi ungshung khavai. Awor chi kathā sāra khala chi themlāk kaji. Satan hi mili tāzang khavai kathā sāra khala kaji hi themlāk kaji. Chieina ali God of this world jida. Okathuiwui Varivara jida. Prince of the world. Okathuiwui wungnao dala alila hoi. How can I overcome him? Aruiva ithumna. Ya, chipi chi, Satan chi ithumli leiya, ithumli zangda lei, zanghaira. Thākha aruiva hili yuikhavai. Chipi hili ithumva yangkashiya. Chipi hili ithum yuikhavai. Kathāda sāhaora khala? What can I do? Which way can I turn? Is there any escape? Way to escape? Yamshok khavai maleikhala, ina kathāda sāhaora khala kaji hi ithumna question sāi. Yes, Bible na kahānga. James 4:7. Resist the devil and he will flee. James 4:7 li. Resist jiakha khalanhaolu jingli. No, mamayālu kajina. Chi kharā chitharan, nali ningkhamaong, nana Varivarali ningkhamaong chitharan, no jilu kajina. Nali kharā, khangachee kharā chitharan, no jilu kajina. Nali wuk kakhanang kharā chitharan, no jilu kajina. Ning kateo chitharan, no jilu kajina. Khikhala jiakha, chi chipina nali rāsuiphok kahaina. Mili mikpai kashi, makhamathā sāngai chitharan, no jilu kajina. Khiwuivangla chi, chipi chi rāzangphok haira. Resist. Matthew 4:1 to 13. Matthew chapter 4:1 to 13 chili ithumna kapā chitharan mathālāk eina Jishuli Satan, yang, chipi china rāsuihaoda. Athang women bing ithum fasting sāhaila, yang, zat mazāla, kakhum eina seihā kasāna, Varivarali. Jishuna 40 days, kakhum eina zat mazāla, Jishuna seihā sāhaoda. Ya, 40 days seihā sālaga, chiwui atam china, chipina tanja chi theikhuilaga, cha, na Varivarawui nao mirin jiakha aruiva, ngalungkui chi khamui onhaolu da Jishuli suihaoda, rāsuihaola. Chieina Jishuna resist sāhaoda. No, kapihailei, Bible li. Mikumona khamui mangli maokthuimana, kha Varivarawui tui eina okthuiya da hānga. Chieina chipi china asta hiva ya khangatei da phaningda leira. Ali apam kachuivali thanvāluihaoda. Tolan kachuivali thankālaga, thākha na hili ngokta yanglu, kajiya Bible na hāngkahaina da, nawui Varivara china, nawui kazingrao chihorālaga, nali, nawui pheili masāzangngasakpara, rāvamkhuihaora. Chieina ngokta yanglu, Varivarawui nao mirin chi, da suida. Chieina Jishuna no, resist sāda, no. Varivarawui tuili kapihailei. Nana Varivarali masuipaimana da kapihailei da Jishuna resist sāluida. Chieina chipipa china, thākha hili apong khangateili suira da phaningluida leira. Yanglu, konung tekhamatei apam saikora hi yanglu, hi. Hina khuiserhaolu, nali mihaora. Ili akhashida khorumlu da chipi china Jishuli hāngda. Chieina Jishuna chilila resist sāluiya. Now, kathara tuili, Varivarawui tuili kapihailei, nana Varivara maningla khipākhali mahorumpaimana da Jishuna resist sāluihaowa. Ithumli kasui kharā chitharan resist sālu. Ithumna yamshokki kaji chi china. Aja ithumwui context li, khararchan akha shāya, kayākha mashungkhala kaji ila matheimana kha. ithum yurwui kathāna, khararnao kathāna akhali nawui otpam hi eina ngasāmhaolu. Na ngasāmhaolu, masāluilu cho. Nawui shipaibing, khutlaibing chi surrender sāhaolu. Pheisā crore crore mira da rāsui ji. Chieina ana khalanao resist sāhao jida. No. Kathāda ina iyur Nagali yorzāhaora khala? I yurwui vang, Nagawui vang iwui mirin saikora chikatra da ina chikat hailaga, khiwui vang eina ina okathui sinā lupāli compromise sāhaora khala? No, da ana resist sāhaowa ji. Chieina arui rāshungda ali wanted, wanted, ali tukhuira kajiwui order leida khalei. Ala hili mapamla ayarli pam chi athumla. Why? Khiwui vang? System pa chi. Yang, awui khamungwui system pa chili athumna stumbling block mazatna kapai leihaomo. Awui government chili mibing china sheikhut haomo. Chieina ali ngasāmkhavai pheisā eina kusit. Chine. Chiwui vang ali pheisā eina kusit. Ruling system chili sāzakhavai leihaoda. Chieina resist sāhaowa. Ithumli kasui kharā chitharan, Varivarali chikat kahaiya mi chi, Varivarawui nao sākahaiya mi chi resist sāra. Kakhaneli world, the world, okathui kho, ithumwui yangkashiya. Vareshibingwui yangkashiya hi okathui hina. Okathui. Da okathui hina, kathāda okathui hi ili ithumli kashak kazā, khikhi mamei saikora hi ithum chiwui eina khuilaga kathāda ithumna okathui hi ithumwui yangkashiyana chipaira khala chang da question sāpai. Kha hāngda khaleiva, world does not mean God's creation. Varivarawui themsak chili kahāng maningmana. Okathui ngalei leida khalei, samudra leida khalei, thingnā raha, sāyur vāyur okathui tekhamatei chili kahāng maningmana. Ithumli yangkashi okathuina kaji. Hāngthāla athang John wui lairikli pāmikahai okathui. Yang, okathuina. Chiwui system pa chili, athangwui hāngkahai system pa chili kahāngna. Mungda khalei Satan value system hoi, ruling society yang, Satan value system hoi, ruling society chili kahāngna arui. Yang okathuiwui system pa chili kahāng kho. Ithumna kashak kazā khamathā thā zālaga ringphālāk eina kapam chili mahāng, chili kahāng maningmana, kha okathuiwui khamung ara mong system chikha ara chili kahāngna. Kaji chi ithum mamalaipaimana. Organization akha Nagaland for Christ jihaosa. Ithumwui nation akha ningkhān tānkhavai. Yang, ningkhān tānkhavai. Freedom tānkhavai. Semkākahaina. Ithumwui goal chiva, ithum hiya yur kazat khai khangkhai Naga yurna. Ithum India maningmana. Chithāda khaleila. Maningmala. Chieina ithum system leichinda, chiwui system leichinda. Chiwui ain constitution ain leida khaleina. Lingkākahai chiwui. Ain leiya. Kha thālala chili different ideologies. Yang. Ideologies chi ngateihaoda, kaphaning ngateihaoda, so many factions rākahai. Chieina Akhawui system ain chili kaihaoda ali disloyalty, aruihon nathum yang, kapā samphanglei, kachikathāli, disloyalty. System hili kaihaira. Mipa hi, ain hi kaihaira. Chieina ali expel sāhaora. Hiwui eina katathaora. Chieina akhali vāzang. Akhana akha create sā, akhana akha create sā. System china akha eina akha sāthat khangarok, rim khangarok, phāthat khangarok kaji hi rākahaila. A house divided. Korva akhamangda, ithum ningkhān samphangkhavai chi phāda khalei chi, akhamangda, kha thāla system pa chi, ideologies pa chi ngateihaoda, shimkhur akha chi ngakaikhaira de. Akai kachungkha sāra de. Maningmala? A house divided. Chili India na khi ho? India na chili divide and rule policy hot. Chālakha eina haokaphok, aruila chi hotchak. Chi kachiwui eina kharā, that is the handiwork of the devil. Athangwui devil wui handiwork de. Chipi chiwui mare mara an yakda khalei. Hey, ithumna mamalaiki jiya. Separation, ngateida kapam. Separation is sin. Reunion is grace. Kachi mamalaipaimana. Ithum ngakai ngaklaga, chailaga kapam hi morei kho, kha phap tāngaroklaga, pheomingaroklaga, chumingaroklaga, yonhaida hāngngaroklaga, akha sākhui kaji, chiva kachangkhat, chiva sokhamina. Chili Varivarāwui lumashan khami chi, chili zanga. Ithumwui yangkashiya chi, Vareshiwui yangkashiya chi, aruiwui system, okathuiwui system, rules, ain chi ithumwui yangkashiya ngasāhaira de. Kala example akhana UP li matailāk eina yang, anti-conversion law. Vareshi masāpaimara, Vareshi kasābing chili tukkhuilu. Zingkum 14 jail sangra. Kala chieina tangdala shaothatra. Kahāng makhanganā chiliya, kathi eina tangda phatopli sangra kajiwui ain. Ithumna theida yang, missionaries kachungkha, pastor kachungkhali rekkhalekklaga, even chakshilāk eina sālaga shaothat kahai. Aja ithumwui church ara chili kakasā chili chikathāwui eina ningmaongaida makahāngsakda jida yang. I matheimana kayā mashungkhala. Arui ithumna hili kachikathā apam akhali Vareli khongrumkhavai church sākārasi chiakha ain kachungkha phālaga masāpaimara kaji rāsāra da yang. Mahāngrarmana. Varivarāwui tui mahāshokpaimara. Vareshi masāngasakpaimara. Hi kajiwui system, ain, rule leida khalei. Okathuiwui ain, okathui kho chi, okathuiwui ain chi, Vareshi ithumwui yangkashiya ngasāhaira da. Chieina athang secular wui organization ranu, religious wui organization ranu, disloyalty kachiwui khalatva, system chili kahāng makhanganāpa chi, chili against kasāpa chi, aliva punishable na. Aliya tandi mipaiya, aliya shaothatpaiya kaji hi ain chi leihaowa. Okathui ain chi. Chi ithumwui yangkashiya. Vareshi ithumwui yangkashiya ngasāhaira kho. However, chithā sālapai. Hey, Vareshi ithumva, we must be disloyal to this world system kajina. Makhamashung chiliva, no, chi mamashungmana kaji ithum kathi eina khanao eina da, ithum resist sāki kajina. Mamashungmana chi kajina, makhamashung chiliya. Okathuiwui ain ranu, dharmawui ain ranu, makhamashung chili ithumva, ha, hi mamashungmana kaji hi ithum nganingtitki kajina. Chili Satan value system chili ithum compromise masāpaimana. Khikhala jilaga chiva against the principle of the Bible. Bible wui principle chili kaikhai dai. What is disloyalty mean according to the Bible? Bible athishurda, Bible hili ya ithum, Bible hiwui athishurda disloyalty kaji chi khikhala? Chiya Varivarāwui ningkhami. Varivarāwui ningkhami. Ana ningkhami kaikhai chili disloyalty hokho. Awui ningkhami chiya, "Thou shalt not kill. Honor your father and mother. Thou shalt love your neighbor," kaji dai. Bible wui ningkhamiya. Cainna agato Abelli sāthathaoda yang, khiwuivang mikpai shihaoda, arama a ringphāmeiya pāshin ili, a chuimeiya pāshin jihaoka, mikpai shihaoda. Chieina sāthathaola agatoli. Disloyalty to God. Yang. Mi masāthatpaimana jiakha mi sāthatkahai, chili disloyalty khone. Bible wui vak eina. Athangva okathuinava system pa chi makhamayon pa chili disloyalty na ali sāthatpai jina. Kha Bible na kahāngpava disloyalty jipava mi sākathatpa chi, chili disloyalty jina Bible na kahāng. Just contradict. Yang okathuina Bible wui contradict kasā chi khangatei chi china. Cainna sāthathaoda, khiwuivang a mikpai shikahai da, arama a chuimeipa shina, a mathāmeipa shina, mina ali leishimeipa shina jida, a mikpai shihaoda sāthatkahai da, da chili disloyalty khone. Absalomna avāva Davidli sāthatpai sakchangda kharom zatdala. Khiwuivang, ana pangshap awui wungpamkhongpa chi a khuira kajiwui ningli leihaoda, power chi ningchānghaoda, yang pangshap chi ningchānghaoda, avāvali a sāthatpai sāna. Avāvali khayā makshi, yang chili disloyalty khon. Pangshappa chi, okathuinala pangshappa chi, system iwui azingli zangngasakra jihaoda. Chili disloyalty khone. Chiwui avāvali khayā makshi. Kala Judasna Jishuli betray sāhaoda. Khiwuivang, karamhaoda, pheisā ningchānghaoda. Chili disloyalty jina. Ina example mida khalei hi just thāda individual person wui khamina. Kha hinava okathui in general as a whole okathuiwui system akhawui chili ngasunlu, ngasunkhuilu. Hi Satan chiwui network ho, chipi chiwui network ho. Chieina ithumnava, Vareshi ithumva, hili ithumva honor masāmana. Okathuiwui system hili ithumva honor masāmana. Ithumva Varivarāwui system chili honor sāi. Chieina ithumli aruiva question haklāk eina rākahai. Aruma ithumva thākha okathuiwui system pa hili honor sālaga mili sāthatraga, Varivarāwui, Bible wui system pa, ain pa hi mayonlaga leikashi leirakhala kajipa hi, kajipa sārakhala kajipa chi ithum thuklāk eina khamachuk darkar sākahaina. Hiva temporary versus eternity. Temporary versus eternity. Aja okathuili ngashan yanglu. Pangshap kasinga chi. Ishi kateowa yur eina haophokka thāda yangman kasei. khamungabing pangshap kasing ching khipā long khala. Thāda nawui thingli rāzangserra, khipā long khala, pangshap kasingabing chi. Chungchingse, khipā long. After 10 years, aja kathāda leisāmarao. Or after 20 years, arui nana machukda khalei pangshap kasing chi. After 20 years, a kathāda leisāmarao. Ala azak chi hithāda leisāchingla. No. Athang pāmi kahai thāda. It will pass away. Arui pangshap khaleiya ma chi, after 20 years va a maleisāluimara kho. Shimānhaora kho, shimānhaora kho. Awui lan leida khalei, tekhamatei flat leida khalei saikora chila shimānhaora kho. Okathuili shokda khalei saikora chi shimānhaora kho. Kha thālala Varivarāwui kaphaning kasāpa chiya mashimānmara jite. Kashimānwui ot khuilaga makashimānwui ot khuisi da ithum. Kaji hi akhana. Ina sāda khalei chi, i okathui mangli okthuilaga iwui ringphā khuihaohailaga kazingram i matheiluimana jilaga kathāra kaji hi. Chieina, the world da hāngda khalei hi, love not the world. Okathui hili maleishilu da hāngda khalei chi. Ya, ramthingli, ngahongli apam haolu, ngasotnaoli mayurpamlu da kahāng maningmana. Not to live in the jungle. Chili kahāng maningmana. Jishula, ithum hithāda society li zangla ngalā shakazāla zangdala yang, morei kaphunglila phazā ngarumlei. Yes. Chili kahāng maningmana. Pheisā chili hate mana kaji maningmana. Pheisā chili ningkachai haolu kaji maningmana. Kha pheisā china yangkashi yang, okathuiwui angayung akha ngasāpai kajina. Phone chi, TV chi mayanglu masinglu kaji maningmana. Kha chi tools akha sāda use sālu, kha chipa china nali mashichin ngasaklu kajina. Chieina, okathuili maleishilu kajiwui kakhalatpava, Saint Paul na kahāngla, ina ngararda khalei hi iwui asā, iwui phasā, arukui ashee hili ngararda khalei maningmana da hāngna yang. Saint Paul, Ephesians 6 wui 12 li. 6 wui 12 li, "For we wrestle not against the flesh and blood," jida. Iwui phasā leida khalei hili khanganing kho, but against the power, against the rulers of the darkness of the world jida. Okathui tangkhamang khamunga hili kahāngna, chili kahāngna. Ithum chili ngararda lei kho, okathuiwui makhamathā system hili ithum nganurda lei kho. Mai, ithumna mi kachungkhana question sāi. Chiya khi, ina thākha sāda khalei hi nguila? Iwui sāda khalei ara chipa chi nguila? Ina sāda khalei hi moreila? Chi moreila? Question sāi. Yang. Kha, yanglu, nana thuklāk eina arui atam hitharan, earnestly and prayerfully ask. Ngahānlu arui atam hitharan. Chiya khi, nani thuklāk eina khangahān chitharan, na 90% settle sāra iwui kaphaningli. Nawui problem chi. Question chiya khi, ngahānlu, just ask this question to yourself every time. Atam kachida question hi ngahānlu. Chiya number one, what would Christ have me to do? Khristana ili khi sāngasakngai khala? Kala, iwui amusement, iwui recreation, iwui book companion or khi, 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 ina sāda khalei chili Jishu Khristana khi phaningra khala? Kala ina zatda khalei iwui particular purpose ina vākida vāsākida khalei ot chili, can I ask Christ to go along with me? Ina akhali vāra, party vāsāra, khi akhasili vāra, vākida khalei chili, sākida khalei chili, Khrista Proho Jishu Khristana ili ngayurmilu da mahāngpaira khala? Aja, so many professing Christians chiya working hand in hand with the world. Okathuilila, Vareshila, Vareshila sā, okathuila sā. China difference between Christians and, means unbelievers chi differentiate masāpailui chi. Kachangkhatna Christian na chila, chilaga nana otsakpana, okathui vākli chakhaina. Vareshi makhaninga Hindu, Muslim jihaosa, for example. Naniwui khangatei maleilui china. Khangatei chi matheipailui china. This should never be. Vareshi akhava chi masāpai. Chi ithum okathuiwui system chili zathaoda. Yang. Chili leida khalei kho. Chili zathaoda china ithumli khangatei matheingasakluima kho. Nana sāda khalei saikora, Paulna kahāng, Romans 14, means 23 li, "Whatsoever is not of faith is sin." Chieina nana sāda khalei chili, nawui ningli shitkasang makhalei chiva morei kho. Nana asia maphāmana kaji ning leilaga sāda khalei chi moreina, chiva chi masāki kaji. Nawui ningli doubt khalei, mashitkasang, china nali bothering sākha, okathuiwui system china nali bother sāda leikha, problem sāda leikha, the best policy va don't do it. Masāki kajina. Naomeithuida flesh, ithumwui yangkashiya, Vareshiwui yangkashiya flesh. Iwui ningkachāng, sākhangai, tendency, yang, iwui ningchāng sākhangai, ningchāng chi, china morei wonngasakhai. Morei sāngasakhai. Galatians 5:17 li, "The flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh," de. Phasā china, asā china, manglāli maningkachāngmana. Manglā china phasāli maningkachāngmana. Khiwuivang khala jiakha, phasāna kahaoda khalei, ningchāngda khalei chiva, chiya okathui ot sākahaina. Kala manglāna kahaoda khalei, ningchāngda khalei chiya, kazingramwui ot sākahaina. Aniwui khangatei chi. Flesh kaji hiya strong desire kajina. Ningchāngshun kahai chili kahāng ko. Strong desire, ningchāngshun kaji. Yes, ithumna theiki kajiya, ithum mikumowui physical nature, physical nature chiya kathai, zat mazākha thaikahai, tara mangakha rāzangkahai. Hi mikumo mang maningmana. Shiri shira, sāyur vāyur, chiya common nature leisera. Chi leisera, ila nala leisera. Thaikahai, rāzangkahai hi leisera. Kha matailāk eina abuse sākahai, henkahai chi. Chili kahāngna, flesh da hāngda khalei hi. Chi makhamathā wonkahai, morei wonkahai. Zat zāngailaga thokahai chi maningla henda zākahai. Tara rāzangkha, rāzangkahai chi maning henda mangkahai. Chili kahāngna. Hunger is natural, gluttony is sinful lust jida. Kathai kacham hi okathui khangachā dai. Kha henda zākahai, morkhak kahai, morkhak chiliya, chi moreina jina. ithumwui mirinli thang kachidawui mirinli, thāda phasāwui ningkachāng desire hi atam kachida ithumna face sāya. Example akha, sloth, ngachang makakā kaji hi yang, ngachang makakā. Kha ningliya, thāda ningkachāng kachungkha lei china, kakhao ya, hila, hila, chila kaji kachungkha lei china. Yaronao akha hi, a hi, ngachang makālāk chi, ot masālākmana. Thāda zammanglaga, task sālaga, awui ningli, yang ina sinā tangda tang sāsi chi chang, tang sotnaoli, ngareo ngarumkha task nirokha sinā tangda tang sāsi chi chang, task. Chimang phaning chi ningli. Lui vaosi chiakha lui mavāngailāk. Mangusi chiakha ne, ya, ina sinā tangda tang sāsi chi chang chi. Ava chimang hāng kajina. Ina chi sāsi, i shim tekhamatei sākara. Chimang hāng kajina. Awui chimangna phaningngaida. Awui ningli mangla akha rākahaina. Chieina ana mang chi awui sotnaobingli hāng kajina. As iwuili matakhak kahai mang rā kajina. Tu, bhai hāngno ya, khi mang khala ina khalatmihaoga, khararnaoda, khararpa chiya, achom task ngareo kharum, zammang kharum masāhaoda, akha khararhaoda, ava mangla kakhalat theida, awui ningli akha phaninghaoda. Ta hāngno ya, hānglo ina khalatmi chieina. As na vai. Thangkha iwui mongshongli, awui ningli a, mafu kato hi, khamathān kaji vakli phaninghaoda. Thangkha iwui mongshongli, ina, as, matakhak kahai ina mafuli chongkalaga mafu katong kajina vai, da ana hāng china. Chieina, nawui chiya, as, mafuli katong chiya, kashong kahak phungki jida da hāng chieina, ai, ngalāngda patsāda yongtao chi. Kashong chi phungkahai da. Oh, ai, kathāda yongtaona nawui chiya. Kachangkhatda mafu hiya kashāngwui symbol da chieina, ai, patsāda yongkaluihao jihaolu. Ot masāngailākla, chukmajalaga chikathā kaphaning chi, lust, phasāwui ningkachāng yang. Chi moreina, chi maphāmana, chi mamayāmana. Bible na hānga, "Faith without work is dead." James wui lairikli maningmala. Na shitsanglāklaga, kha thālala, ot masāngailāk kajina, chi moreina. Phasāwui, ithumli phasāwui, flesh wui kasui chikathā leiho. Chi masāpaimana. Chieina, ithumli okathuili hithāda kasui apong kachungkha rāpai. Matailāk eina, yaron ngalālila. Varena preigaharna yaron ngalā leishi kaji hi tekmateilāk kahaina, yaron ngalā leishi. Tekmateiya. Yang, athei mathei ngasakki kajina. Kha, chi maningla, shim mapanranglaga, phasāwui ningkachāng, chieina morei tāzangkahai kaji hi, hi kasuina. Hāngda khalei okathuiwui, phasāwui saikora hi kachiwui eina khala khala jiakha Satan, devil china ithumli tāzangngasak kaji, morei, morei sāngasakki kaji. Chi, chipi chiwui themsak kho. Saint Paul na hānga, chieina, "I make no provision for the flesh." Phasāwui ningkachāng kharā chitharan ina chaka mimimana, ina mamayāmana. Ina iwui phasā chili azingli haiya, kakhao chitharan da Saint Paul na hāngda. Chieina ithumwui mirinlila phasāwui kakhao apong ngatei ngateida kharā chitharan, chipina ili rāsoira, i hi resist sāra, i hi khalanra kaji mamalaipaimana. Fighting our foes. Ithumwui yangkashia chili kathāda ngararusi khala? Yangkashia kathum chi leihaira, chi kathāda ngararu khala? Kathum hili ithumna ngararki kaji chi, just one word ina kahāng chiva atang haira, renounce. Renounce. No. Jishuna, no, chi mamashungmana da khalan kahai chithāda. Ili Chipina rākasui chitharan, no, i Varivarāwui naona, ili marālu da ina no da resist sāra, Chipi yamthuihaora. Okathui makaphā kasui china ili rākasui chitharan, system china ili rākashiren chitharan, iva thilala ringlala i mashun chiwui vang, i ain chili compromise masāmana, i Bible hili i compromise sāi, Bible wui athishurda i ringra, thilala ringlala no da resist sāra. Pastor, missionaries sāthat kahai, i Khristawui vang thira da sāthat kahai da ain chin shirenlala i Christian wui vang da i nganingki kajina. Resist, renounce. Kala phasāli ili kathai kachāmwui, rikachangwui kasui kachikathā, phasāwui kasui kachungkha rālala, no, i Varivarāwui naona, i masāmara da resist sāki kajina. Then, athang naongalāvana pāmi kahai, okathuiwui saikora, tekhamatei saikora chi shimānhaora, kha Varivarāwui kaphaning kasāpa chiva khanao eina tangda kharing samphangra jina. Chi Vareshiwui kharing kho. Ithum saikora, okathuiwui kasui apong ngatei ngateida, Vareshiwui kasui, sorry, Vareshiwui yangkashiyabing apong ngatei ngateida kharā chitharan, ithum renounce sāsa, Khristali atam kachida ithum mirin horsangsa, ithum saikorali chingri hairanu. Amen.